Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. De boekebus stoppet hjoed by ús yn 'e strjitte. En dat is moai, want dan kinne wy wer nije boeken helje. Allinne Romke wol in eintsje meiride. Mar ja, dat mei net. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. De boekebus. Romke en Tomke bin by Kornelia. Sille we boartsje, Kornelia? Nee, dat kin net, ik moat fuort. Wêr moatsto dan hinne? Ik moat nei de boekebus ta. Ik moat myn bibliobusboeken ruilje. Biblebus, biblebusboeken? Wat in gekke namme. Wat foar boeken binne dat? Dat binne boeken fan de boekebus. De bibliobus. Dat is in grutte bus fol mei boeken. Meie we mei nei de bi, bi, de, Bibliobus. De boekebus, Kornelia? Ik, ik wol wol ris yn dy bus sjen. Ja, goed hear. Sa, dit binne myn boeken. No noch in tas. Kornelia docht de boeken yn 'e tas. Klear. En dan gean se nei de boekebus. De boekebus stiet al te wachtsjen. Wat in moaie bus! Hjir mar wol lâns. Earst dit trepke op en dan troch de doar. Sa, no binne we yn 'e bus. Ah, wat in protte boeken! Meist dy allegear meinimme? Ja. Ah, dy passe noait allegear yn dyn tas. Meist se ek net allegear tagelyk meinimme, ju? Nee, no Kornelia. Nee, ik mei fiif boeken útsykje. Wat foar boeken sil ik ris kieze? Romke, Tomke en Kornelia strune by de boeken om. Oh, dizze is moai, Kornelia! In boek oer allegear hûntsjes! En dizze, Kornelia, hjir in boek oer Stip. Ja, dy kin ik wol meinimme. En dit boek, dêr stean allegear ferhaaltsjes yn. No noch twa boeken. Dy fan in fiskje en dizze oer trekkers. Sa, ik bin klear. Wannear giet dy bus no riden, Tomke? Ik wol sa graach yn de bus ride. Dat mei net. As elkenien út de bus is, dan rydt de bus wer fuort. We meie net mei. Ah, toe. Ien kearke. Nee, dat mei net. Sa, ik bin klear. Moatst ris sjen, Tomke. Sokke moaie trekkers stean der yn dit boek. Lit ris sjen. Oh, oh, dy is grut. Mei ik dat boek even besjen, Kornelia? Tomke en Kornelia stappe út de bus en se prate sa drok oer it boek, se ferjitte de hiele Romke. En wat docht Romke? Romke giet net út de bus. Hy krûpt yn in hoekje achter de boeken. Net ien kin him sjen. Ik wol yn in boekebus ride. Tomke seit dat it net mei, mar ik doch it lekker toch. Hm, net ien sjocht my hjir. De man fan de boekebus docht de doar ticht. Efkes letter begjint der wat te brommen. De motor fan de bus wurdt start. Hieptepiep, de bus rydt! Yes! Lekker, ik sit yn de bus en Tomke en Kornelia net! Romke krûpt út it hoekje wei. Hy dûnset troch de bus. Ik sit lekker yn de boekebus! Joepie, joepie, joepie! Mar dan giet de bus de bocht om. Romke hâldt him net beet. Hy falt om en rôlet fan de iene kant fan de bus nei de oare. Romke giet gau wer stean. Mar dan giet de bus de oare kant út en Romke falt wer om. Boem! Mei syn kop tsjin de boeken oan. Au, myn kop! Oh, stomme boekebus, net sa wiebelje! giet de bus de bocht om. Romke besiket him beet te hâlden. Hy pakt in pear boeken beet, mar de boeken falle út de kast, boppe-op Romke syn búk. Romke blaft lulk tsjin de boeken. Der falle noch mear boeken út de kast. Romke wurdt bang. Help! It reint boeken en se falle allegear boppe-op my! Au! Au! Ik wol derút! Lit my derút! Ik wol nei Tomke ta! De boekebus bliuwt stilstean. De doar giet iepen. Wat hear ik hjir foar geblaf? Sit der in hûn yn de bus? Ja, dat bin ik! Ik wol derút! De boeken dogge my sear! Romke? Mar hoe komsto yn de bus? Oh, ik woe sa graach yn de bus ride en ik hie my ferstoppe. Mar do meist net yn de bus as hy riidt, dat is gefaarlik. Ik wol nei Tomke ta. Wêr is hy no? Ik wit net hoe't ik wer thús komme moat. No, stil mar net gûle. Ik wit wol wêr't Tomke wennet. Ik sil dy der wol hinne ride. Mar ik wol net wer yn dy boekebus. Ik bin bang. No, do meist by my foaryn sitte. Dat is in feilich plakje. Kom mar, dan set ik dy op 'e bank. En sa stoppet in skoftke letter de boekebus by Tomke foar de doar. Wat is dat no? En wa stapt derút? Romke. Hoi. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. En de noas. In grutte noas of in lytse noas, rjochts of bryk of noch wer oars, it hinderet neat. Do moatst him brûke, mei in noas kinst alles rûke. Pier syn mem sil in cake bakke. Mar dan sjocht se dat de aaien op binne en se freget Pier en Marieke om even aaien te heljen. Mar of dat wol goed komt? Hé, Romke. Oh, au. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Ferline is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Skarrelaaien. Pier syn mem sil cake bakke. Eigen bakte cake. Lekkerder is er net. Moal, molke, fan alles hat se al klearset. Blinder! No ha ik gjin aaien mear. Ja, der moat al in pear aaien yn, oars dan wurdt it neat. Pier! Marieke! Wolle jim efkes yn it hinnehok sjen oft der noch in pear aaien lizze? Der sille grif wol in pear wêze, want heit hat der fan 'e moarn noch net west. Oké. Oh, mei ik dan aanst de skaal útslikje? Ja, bêst jong. Mar Marieke ek fansels. Teminsten, as se meigiet om aaien te sykjen. Hmm, ik ha al in hekel oan dy hoanne. Dy siet myn lêsten ek al efternei. Dy hoanne dy stapt hjir foar yn de tún om. Dêr ha jim gjin lêst fan. Kom mei nei Kiepenburg. Kiepenburg? Ja, sa neamt ús heit it hinnehok altyd. Achter yn de tún by Pier-en-dy stiet it hinnehok. De hintsjes skarrelje bûtendoar om. Pier en Marieke gean it hokje yn en komme al gau wer nei bûten mei elk twa aaien yn 'e hân. Soe jim mem genôch ha oan fjouwer aaien? Sat! Ik tink dat se mar twa noadich hat. Hé, hast heard wat se op it doarpsfeest dogge? Wêr hast it no wer oer? It stie yn 'e doarpskrante. Sneontemiddei op it sportfjild is der aaigoaien. Aaigoaien? Wat is dat? Wat dogge se dan? No, dat giet sa. Bist mei syn twaen, giest foarinoar stean. De iene goait in aai En de oare fangt it op. Earst fan tichtby, mar dan hieltyd fierder út elkoar. Wa't op it lêst it fierste út elkoar stean, sûnder dat it aai stikken giet, dy winnet. Wat winne dy? No, it aai goaien, tutte. Hiel maklik. Wy kinne ek wol meidwaan. Is it foar bern dan? Foar alle leeftiden stiet der. Hé, wy kinne wol eefkes oefenje. No, mar je mem... Even probeare. Wy ha aaien genôch. It is samar klear. Oké. Lis do dyn aaien mar del salang. Ik begjin wol. Klear? Fange, hè? Dêr komt er. Hup. Ja, oeh, maklik. Allinne, ik moat net knipe. Goai him, goai him wer werom. Oké? Hopla. Ja. No beide in stap achterút. Bist klear? Komt er wer. Ja? Ja. Ja, wauw. Mei in bal is it toch makliker. Ik fyn it eng. Ah, spatte my stikken op 'e klean. Binne farske aaien, dy stjonken net. Ja, hé. Mar dêrom fyn ik it noch wol fys. No, no, goaist him dan noch werom of... of Komt-ie! Oeps. Ja, sis. Sa kin ik him net fange. Moatst wol in bytsje rjocht goaie fansels. Sorry. Pier pakt it twadde aai. We probeare it noch in kear, hear. Dit wie mar trije meter. Makkie, wy kinne wol folle fierder. Doch nochris in stap achterút. Marieke docht in stap achterút en trapet op de beide aaien dy't se dêr yn it gers dellein hie. Oh nee, wat doch ik no? Allebeide fyn! Ja, wa leit se dêr no ek del? Ja, stom! Mar do seist dochs dat ik... Oké, oké, it wie myn idee, mar eh, hoe fertel ik it myn moeder? Dat wurdt gjin cake dus. Nee, ik bin bang dat ik wat oars krij. Mar wachtsjes, wy ha thús gjin hin, mar wol aaien. Us mem hat wol trije doaskes fol yn de kelder. Dêr kinne wy wol in pear fan, eh, Ja? fan liene. Pier en Marieke hoege net lang nei te tinken. Se helje gau trije aaien by Marieke en dy út de kelder en komme even letter mei fjouwer aaien by Pier syn mem werom yn de keuken. Oh, dat duorre nochal eefkes, net? Moasten se noch lein wurde soms? Eh, kinst net hurd rinne mei aaien. Nee, mar jim ha hast wol in kertier fuort west. Ja, mar ehm, mem seit altyd dat ik hiel foarsichtich dwaan moat as ik aaien helje. No, en dan doch ik in kear hiel foarsichtich en dan is it wer net goed. Sa bedoel ik dat net. It is bêst, jonges. Ik bin bliid dat ik no in pear aaien ha. Bedankt, hè. Sil ik no gau in lekkere cake bakke. Ja! Yes! Pier syn mem hat twa skalen besleek makke. As se de cake yn de oven set, meie Pier en Marieke beide in skaal útslikje. Lekker fine se dat. En de cake, Lekker. dêr smulle se dyselde middeis ek noch fan. As Pier jûns op bêd leit, komt syn mem noch efkes by him te sjen. Se stoppet him der lekker ûnder en giet by him sitten. No, dit wie wer in moaie dei. Ja. Mar it wie ek in bysûndere dei, hè? Want ik ha wat sjoen wat ik yn myn hiele leven noch nea sjoen ha. Wat dan? Wat hat mem dan sjoen? No, ús hinnen, hè? Ja, ik kin der by myn ferstân hast net by, hear. Hoe't se dat no hân ha? It wie wol sa bysûnder. Wat dan? Wat wie der mei dy hinnen? Silst it net leauwe miskien, hear. Mar dy hienen de datum op de aaien stimpele. No freegje ik my ôf, hoe kriget in hin dat no foar elkoar? Goeie fraach. No, ik wol dêr fannacht mar ris efkes oer neitinke. Mar sliep do no mar lekker, hear. Lekker koese. Oant moarn, jonge. Dag, jonge. De winkel. Yn de grutte winkel laad ik myn karre fol. Hjir kin ik alles krije wat ik hawwe wol. Yn de grutte winkel laad ik myn karre fol. Yn de grutte winkel laad ik myn karre fol. Hjir kin ik alles krije wat ik hawwe wol. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.